Bueno, bienvenido a mi vlog. Vamos a cocinar picaditas veracruzanas hoy. Para preparar la salsa verde, vamos a poner 10 tomatillos y con 5 habaneros y un medio cebolla y una taza de cilantro y un poco de sal y vamos a juntarla para crear la salsa verde. Para preparar la salsa verde, va a poner las tomatillas y el habanero en una olla y hervirla. Aquí está mi cebolla. Vamos a cortarla en pedazos para poner la salsa verde. Mis tomatillos y habaneros están empezando a hervir. ¡Está hirviendo! ¡Mira! Ya que sus tomatillos han hervido, va a drenarla. Y dejarlos por como 10 minutos. Vamos a mezclar todos los ingredientes en la licuadora. Tenemos cilantro, cebolla y ajo, algunos tomatillos y habaneros, y agua. Y después vamos a mezclarla. Vamos a echar una pizca de sal. Después vamos a cocinar el chorizo. Voy a ponerlo en el sartén. Mira mi chorizo, ya va. Voy a añadir algunas cebollas. Va a añadir 2 tazas de masa harina con una taza de agua. Y va a mezclarlo. Va a mezclar la harina mucho, ¿ok? No quiere que sea pegoso o nada. ¡Wow! Va a mezclar y separar la masa en bolas, ¿ok? ¡Wow! Aquí tengo queso Oaxaca. Voy a separarlo en hilos para formar queso helado o tiras de queso. Va a ser puré de aguacate. Necesito cortar mis limones. Va a colocar la bola de masa aquí entre estas cosas y va a aplanarla. Y wow, está perfecto. Bueno, con la masa va a como doblar las fronteras arriba, como así, para crear como un bol. Ya va a ponerlo en el sartén, como así. Bueno, es tiempo para preparar la picadita. Voy a poner la salsa. Y después voy a poner el chorizo.
y el queso Oaxaca y aguacate y terminarla con un poco de limón y ya tiene una picadita. ¡Marta! ¡Muy bien! ¡Smart looking! ¡Yum, yum, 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 yum! ¡Delicioso! Bueno, pues había algunas palabras que aprendí al hacer esta receta. Una palabra es pizca, como pizca de sal. Una olla donde lo puse mis cosas, hervir, licuadora, sartén, bola, hilos, tiras, aplanar, manojo y escurrir. Y otros, pues fue un proceso muy bueno para aprender las palabras de cocinar. Y escogí hacer las picaditas porque había una comida muy importante para mí en México donde servía mi misión, porque comía las picaditas y yo como me sentí como en casa, que había una comida que me encantaba comer mucho y como me gustó mucho y son típicas en México y pues nosotros los comemos durante más o menos como cena, sí, como tacos, ya.